Papi, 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 disent les petites souris. C'est quoi ce bruit? Ce bruit étrange qui vient de la grange. C'est peut-être le vieux Solex du tonton Alex qui vient de rentrer, fatigué. Papi, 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 disent les petites souris. C'est quoi ce bruit? Ce bruit étrange qui vient de la grange. C'est peut-être la tondeuse, celle pour les brebis, qui s'est rallumée cette nuit. Papi, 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 disent les petites souris. C'est quoi ce bruit? Ce bruit étrange qui vient de la grange. Je ne sais pas, mes souricettes, mais si ça vous inquiète, allons voir avec prudence, passer devant et en silence. Mais c'est Filou, le vieux matou, enrhumé comme tout, et qui ronfle, ronfle, ronfle. Et maintenant, recouchons-nous.